Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ихацыркуп есышықәсатәи аԥсуа школқәа рҿы аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәеи иаԥсуам ашколқәа рырҵаҩцәеи рзы ҩымчыбжьатәи аԥышәеизырҳаратә курсқәа. Ҳаамҭа иақәшәо ахәыҷқәа рзы иаԥҵоу аметодика ҿыцқәа, аграмматика, аҩышьаԥҟарақәа ирылагало аԥсахрақәа уҳәа акрызҵазкуа адыррақәа роуеит ашколқәа рырҵаҩцәа. Акурсқәа мҩаԥыргоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет апрофессорцәеи арҵаҩцәеи реилазаара. Иахьа акурсқәа рҽаладырхәуеит 56-ҩык арҵаҩцәа. Ҩ-гәыԥкны ишаны иҟоуп: аԥсуа бызшәеи алитературеи агәыԥ, аԥсуа бызшәа иаԥсуам ашколқәа ргәыԥ. Иахьа инаркны ҳалагоит ашьақәыргыларатә сессиа. Уи мҩаԥгахоит ԥхынҷкәынмза 17-нӡа. Ашьақәыргыларатә сессиа иацҵахоит латәарадатәи аформала. Арҵаҩцәа ирҩыроуп ареферат. Ашьақәыргыларатә сессиа иахысыз, ареферат иҩны иаазышьҭыз, урҭ ирыҭахоит аквалификациа аизырҳара зырҵабыргуа аршаҳаҭга. Аԥышәеизырҳаратә курсқәа мҩаԥыргоит ҩ-гәыԥкны еихшаны. Иаԥсуам ашколқәа рырҵаҩцәа алекциа дырзаԥхьоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа бызшәа акафедра аиҳабы, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Альдона Жьиԥҳа. Апрограммақәа еиқәҳаршәеит, апрограмма иалоуп иахьа арҵаратә процесс аҿы ахархәара заҳҭаша иҿыцу аметодика, аинтерактивтә методика ҳәа изышьҭоу, акоммуникативтә методика ала аусура. Ишыжәдыруа еиԥш, абызшәа, ҳәынҭқарратә бызшәак аҳасабала аԥсуа бызшәа арҵара, уи даҽа хырхарҭоуп иамоу. Ари тәым бызшәа арҵара аметодика иазааигәоуп ҳәагьы рҳәоит, аха уи акәӡам, иҵегьы инарҭбааны, иҵегьы иҳаракны, иҵегьы абызшәа аиқәырхара еизкны, Аԥсны иқәынхо аԥсшәа ззымдыруа, издыруа, иаԥсыуаа, аха иаҳа иԥсыҽны издыруа абарҭ ашколқәа ирҭоуп. Даараӡа ҳаигәырӷьоит ашколқәа рҿы аҿар аус ахьыруа. Иаԥсуам ашкол, ишыжәдыруа, 1997 шықәса рзын раԥхьаӡа акәын иҳадаҳкылеит. 17, 18-нтәи, сынтәа 18-тәи адкылацәа иҳадаҳкылеит абитуриентцәа. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп абра акурс иахысуа. Аплан шьақәгылоуп иахьа аметодика ҿыцқәа рыла, азнеишьа аформа ҿыцқәа ралагалара, иара аграмматика материал азнагашьа, алексика материал азнагашьа шалыршатәу, иҿыцу аметодқәа алагаланы, еиуеиԥшым аформақәа ралагалара, насгьы аорфографиа, иахьа зҽызыԥсахыз аорфографиа, аҩышьаԥҟарақәа инарыдҳәаланы, иҳараку адыррақәа змоу, иара аорфографиа знапы алаку аспециалистцәа алахәуп, аметодистцәа алахәуп, абызшәадырҩцәа алахәуп ари ҳкурс аиҿкаара. Ҳаԥхьа иаҳнарбап аус аицура, иаҳнарбап алҵшәақәагьы. Сынтәа акурсқәа рхы рыладырхәит Гагра, Гәдоуҭа, Аҟәа араионқәеи ақалақьқәеи рҟынтә 56-ҩык арҵаҩцәа. Ҳтәыла мрагыларатәи ахәҭа иахьаҵанакуа ас еиԥш акурсқәа мҩаԥыргахьеит қәҿиарала. Иҟоуп иԥсуааугьы, аха аԥсуа жәлақәа рыманы изымдыруа аԥсуаа. Ааи, аха иҟоуп аерманцәа, ибзианы аԥсуа бызшәа здыруа, аԥышәарақәа анҳамоугьы рҳәоит, бара быжәлои, аермануп анырҳәогьы ахәыҷқәа, нас ихарҵаӡом, убасҟатәи аԥсуа бызшәа бзианы ибаны ирҵоит ахәыҷқәа. Ауадаҩрақәа цәырҵуеит хымԥада, избанзар ари иаԥсуам ашколуп. Даара ҳалагәырӷьоит, амаҭәар бзиа рбоит. Амаҭәар бзиа рбоит, аурок аҿы ҳамнеиндаз, аурок ҳмоундаз ҳәа убри аҩыза апроблема ҳамаӡам. Изларылшо ала аҵаҩцәа ҳхәыҷқәа аус ароут, иаҳҳәар ҳалшоит, абызшәа амчыбжьқәа анымҩаԥысуа аԥсуа школ аҿы еиԥш, излаҳалшо ала имҩаԥаҳгоит аԥсуала, аԥсышәала зегьы, аԥсуа ҵасқәа, аԥсуара иаҵанакуа зегьы ахәыҷқәа рхы аладырхәуеит, ибзианагьы рхы аадырԥшуеит. Аҿыцрақәа еснагь ҳара ҳзы, арҵаҩцәа ҳзын ибзиоуп, избанзар ԥхьаҟа ицоит аԥсҭазаара, уи ҳаргьы ҳус арманшәалоит, аԥеиԥш бзиа ҳаурц азыҳәан ҳхы аус адаҳулароуп. Аиҿкааҩцәа рзыҳәан исҳәар сҭахуп, иҭабуп идуӡӡаны, амҩа ҳақәырҵоит, уи даара ибзиоуп. Нас акурсқәа, сара шьҭа хынтә роуп сахьахысуа, еилыскаауа, издыруа, иҳарҭо даара ирацәоуп. Уажәгьы ҳаиқәшәара сгәы иаанагоит, убас иҵегьы иҳахәаша ҳарҳәоит ҳәа. Даараӡа иҭабуп аамҭа ахьаҳзырԥшааз, ари ачымазара иахҟьаны ас ҳахьеиқәшәаз. Сара сгәаныла, иара сҩызцәагьы ари аитәы зегьы ргәаныла иҳахәаша акы ҳарҳәоит, аинтерес аҵаны, амотивациа бзиақәа аҵаны имҩаԥысуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ауадаҩрақәа еиқәшәогьы ыҟоуп, ҳаицхырааны, ҳаицҿакны ҳазегь ҳбызшәа ҳамхьчар, иаҳа аиҵыҵра алшаӡом, Аԥсныгьы бызшәада, ҳәынҭқаррада абызшәа аныҟам изышьақәгылаӡом, убас сгәы иаанагоит. Аԥышәеизырҳаратә курсқәа мҩаԥнагоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иаԥҵоу ареспубликатә центр. Уи еиҿкаан 2000 шықәсазы аминистрцәа реилазаара ақәҵарала, 2007 шықәсазы атәыла ахадас иҟаз Сергеи Багаԥшь иқәҵарала ареспубликатә статус аиуит. Иахьа уажәраанӡа қәҿиарала аспециалистцәа қәыԥшцәеи аиҳабыратәи абиԥара иаҵанакуа арҵаҩцәеи иреиӷьу аҿыц лагалақәа рызнагараҿы аусура иацнаҵоит. Уи иабзоураны 2000-гьы инареиҳаны еиуеиԥшым анаплакқәа русзуҩцәа аԥышәеизырҳаратә курсқәа ирхысхьеит. Лассы-лассы акурсқәа рымҩаԥгаразы ааԥхьара роуеит аҳәаанырцәтәи аспециалистцәагьы. Ацентр егьырҭ амаҭәарқәа рзгьы еиуеиԥшым аԥышәеизырҳаратә курсқәа рымҩаԥгара азԥхьагәаҭаны иамоуп. Асҭанда Оҭырԥҳа, Гьаргь Қәҭарба, Алхас Чхамалиа, Абаза ТВ.